Nan dam ṭha hna maw? April ni 16 zanglei thawngchimnak kan i tong ṭhan hna. Tu zanglei kan ruah ding pawl hi point nga hrawng a van si te lai i pakhatnak ah Kalay khuapi ah lengte aa cel liomi Chinmi ngakchia pahnih cu bomb nih a puahhnawh hna i an nunnak a liam timi pawl kha zeiruang ah dah a liam timi pawl nulepa zeitluk dah kan biapi timi pawl kan van langhter te lai cun a pahnihnak ah CB chungtel CDF Kanpetlet nih kum tlinglo mino 16 an tlaihmi hna cu nihin tiang an thanh an thlah rih hna lo timi kong he pehtlai in Kanpetlet mipi nih zei bantuk bia dah an chim i CB cungah zei bantuk ruahnak dah an ngei ti cang timi kha ka van langhter te lai. Pathumnak ah thla thum chungah sac kut in nunnak tualchungmi nunnak a liammi nu lawngte nunnak a liammi pawl kha zeizat hrawng dah an si timi kha ka van langhter te lai. Cun a palinak ah Aizawl khuapi Dawrpui vengthar ah a um ciomi ralzaam hna dah ti lo cu inn hlan, inn hlan lo ding le sang chungah thil zuar lo ding tiin khan an phi ṭhan cang. Kan ralzaam pawl zeitluk dah kan tuar cang timi zong kha ka van langhter lai i zei bantuk thil tete ah dah ven kan hau timi zong kha ka van langhter chih te lai. A panganak ah Myo Hla nih Teyin chungah thongtla luatnak pek a tim hna kongah Daw Aung San Suu Kyi le Daw Aung San Suu Kyi le U Win Myint an i tel tel lo timi zong kha ka van fianter te lai. Thawngpang chung ka luh hlan ah ka chim tawn bantukin nifatin Laiholh tein thawngpang chim ngeihmi ngeih nan duh peng ve ahcun kan YouTube channel hi subscribe tuah ding ka kan sawm hna. Kan YouTube channel subscribe nan tuah ahcun thawngpang kan chim bangin nan phone ah notification lut lai i thawngpang nan ngai khawh peng ve lai timi kha van chim ka duhmi a si. Cu lawng si loin kei hi Laiholh kai har ngai. Laiholh kai har ngai i ka ngakchia te hmundang ummi ka si tikah khan Laiholh kai har ngai i ka Laiholh tete a simpi lo caan tampi a um i ka Laiholh tu kha soisel loin ka bia chimmi tu kha rak ka ngaih piak timi zong kha chimchih ka va duh. Cu lawng si loin nifatin thawngpang kan chimmi hi a ngei sawsawh ngei loin thei sawsawh thei loin zeitindah a thawngpang chimmi chungah hin kan ralring awk a ummi a um, kan cawn dingmi thil zeidah a um, kan ca ṭhathnemnak chuahpimi zei thawngpang dah a si timi pawl kha lak khawh rak i zuam u law nan chungkhar ca siseh, nan khua le nan ram caah ṭhahnemmi thil a chuahpi ding tu ah fimthiamnak rak i lak ve timi kha va chim chih ka duh. Kei cu midang bantuk i velhlei bantuk bia chim thiam ka si lo i a dik cu dik ning te ka phuan i a dik lo cu dik lo ning ka phuan ko. CB kong ka chim ah AA kong si ah ZRA kong si ah CC kong si ah a palmi dik lo ning in Chinram ah a cawlcangmi ruahchannak um lomi mipi sinah ruahchannak a pemi tete an tampi caah khan Chin hriamtlai chungah mah pawl zong kha herh ning in ka langhter i CB a fuat, ZRA a fuat, CC a ṭanh, CC a fuat, CB a ṭanh timi kha ka ruat thlang law thil kha sining ka langhter tawn caah khan a ṭhatnak tu rak ka lakpiak ung timi kha hmasa bik ah CB supporter nan si ah, CC supporter nan si ah, ZRA supporter nan si ah, AA supporter nan si ah biahmaiṭhi phun ah chim chih ka van duhmi a si. Okay, pakhatnak kan luh hlan ah online chungah thawngpang bantuk in a lengmi le comment tampi ah ka hmuhmi le catial tampi ca tampi an ṭialmi chung ka hmuhmi cu zeidah a si tiah cun CNFA nih kum li chung tangka a hmumi le mipi nih an thawhmi hi zeicahdah a hman timi kha mipi lei kam in biahalnak tete a um. Ral zong a tuk lo, ral zong a do lo tiah biahalnak tete a um. Chinland Council ralkap nih tangka zeicah dah a hman timi tete kha biahalnak tete a van um caah tuzang lei ah tlawmpal a dang thawngpang kan kal hlan ah mipi sinah fianter ka van duh. Kum li chung kan dothlennak ah hin CNFA hi a tak ti ko ahcun a thar in a hrim ṭhan. Cu hlan Myo Hlan nih aana a tin hlan ah CNFA nih tangka ngei lo. A ruang cu mipi nih kan support lo i kan dirkam lo. Kan ra thei lo. Kan ram ca le kan miphun ca hriamtlai phu an ra si timi kan hngal lo i kan ra thei lo. Kan lung a ra fim lo caah CNFA cu dami a phun ah kan ra ruah hna i bawm ding ah kan ra rel lo. Ṭan dia kan rel lo. Nain Chin mipi Myo Hlan nih aana a van tin bak in Myo Hlan nih aana a van lak bak in Chin mipi cheukhat kan lung a fim i oh kum 30 leng Chinland Council. Atu Chinland Council tangah ummi CNFA hi kan ram le kan miphun caah biatak te rian ra ṭuanmi le kan ram a ra vengtu Chin hriamtlai phu National Army kan ralkap pen si ko hing timi kha kan lung a fiang. Myo nih aana van lak bak in CNFA dirkam hram kan thawk hna i 2021 ni tu 2025 April ni 16 tiang mipi nih kan dirkam hna i tangka kan pek hna i kan thawh. Kan pek hna le kan thawhmi khi anmah ta si loin ram sersiamnak ding ca le federal democracy kan hmuh khawhnak ding caah a si. I ka zawn chim ka van duhmi cu cheukhat nih dothlennak kan kalpi hnu kum li chungah CNFA nih tangka hmuhmi zeicahdah an hman timi kha biahalnak a chuak i point chungah van lut sehlaw kum li chungah CNFA nih tangka a hman tangka a hmuhmi mipi tangka a hmuhmi le a kut ah a phanmi cu hriamnam cawknak ah a hman, raltuknak ah a hman, ralkap eiding tirawl cawknak caah a hman. Cu lawng si loin pawngkam Chinram chungah inn le lo a rawkmi le Me Aung Hlaing nih bomb a thlakmi inn le lo a chiami, bawmh awk a ṭhami le bawmh a bawmh khomi a bawmh hna i a pekmi zong tampi an um. A um. Cu lawng si loin hriamnam an hriamnam an cawk tikah an hriamnam tampi India ram siseh hmun dang ka dang an tlaih piak hna i an sungmi zong tampi a um. Mah vialte kha mipi nih nan thawmi tangka in an cawkmi lawngte si. CNFA nih cu hlan ah tangka an rak ngei lo. 2021 i tangka ngei hram an thawk i an kut ah tangka a phan. Ngei hram ai thawk ti tikah an ngei tuk ti nak si lo. Hriamnam cawknak le eidin tirawl an ngei. An ngei fangfang te khi si. E, nan bia halnak kan le kan le duhmi hna cu kum li chungah CNFA sinah tangka phanmi le nan thawmi vialte kha hriamnam cawknak le ralkap pawl eidin tirawl cawknak le a hernak ah an hman ko a vaivuan lo timi kha tuzang lei ah mipi sinah van, van fianter le le kan duhmi hna a si. Mah kong he pehtlai in ral an do lo nan ti ahcun nan palh lai. Kum li chung kan dothlennak ah kum nga chung kan lut cang i CNFA chung in ralkap CNA chung ralkap nunnak liam mi tam tuk an um i mitcaw ka bei kutke tlamtling lo pumcheu an tam tuk cang. Aizawl ah tampi an um, Victoria camp ah tampi an um, hmun dang ka dang ah Delhi zong ah kan ralkap hna hliamtuar mi le zohkhanh a herhmi tampi an um. Mah vialte kha an zohkhanh nain tangka tu tiang an pek. An eidin tirawl Sazawng piahnak vialte zong Vaurawng ah siseh GTRO ah Vaurawng khi a si deuh i GTRO le a dang khi cu amah CDF lei deuh ah khin an aumi si. Vaurawng le Chinlung Media deuh ah an aumi khi CNFA sin a lutmi si. E mah vialte khi CNFA sin a lutmi vialte khi ralkap zohkhenhnak ca zong an hman i hriamnak atu tlamtling ti lomi pumcheu sizung ah pia peng an hau zohkhenh peng an hau an a hliammi an um an nu le pa sin an um rua la ti ruat hlang ci an um lo cu mah vialte ah khin tangka an hman timi kha tuzan ah mipi tuzan lai mipi sinah fiang ngai tein van langhter ka duhmi a si. Okay, a si ahcun thawngpang dang kan lut hna lai i Kale khuapi ah lengte aa cel liomi Chinmi ngakchia pahnih cu bom nih a puahhnawh hna i an an nunnak a liam. Mah bantuk thawngpang van theih cu ngaihchia ngaingai a si. Zeitindah thil a can ning si timi kha a tanglei ah anmah lei nih thawng an thanh ning te ka van rel lai. Ka rel dih hnu ah thil sining tlawmpal keimah lei kam ka van langhter te lai. Siahan ramṭhen Kale khuapi Tongphilar sang number 9 Naypyidaw cozah rianṭuan tu hna an umnak hmun ah hmun ah nihin April ni 16 zing ah khan lengte ai cel liomi Chinmi ngakchia pahnih cu bom nih a puah hnawh hna i hmaikhat te ah an nunnak a liam tiah tualchung thonglaknak hrampi nih an chim. An pechammi Chinmi ngakchia pahnih cu inn pawng i lengte an i cel lio ah bom nih a puah hnawh hna. Innkam ah An hmuhmi bawm an deh ruangah a si kho men. Bawm puahke thawng an theih in an va zoh hna i an taksa a rak i ṭhen dih. Tongpilar sang number 9 Naypyidaw cozah rianṭuantu hna an umnak hmun hi sac ralkap pawl nih umhmun an khurnak kaih ah kaih he aa nai ngai i PDF nih an hmanmi bom maw a si hnga, sac ralkap nih an hmanmi bom dah a si hnga ti zong kan thei fiang kho lo, tiah Kale khuapi thonglaknak hrampi nih an chim. Bom puahhnawhnak in nunnak liammi Chinmi pa ngakchia pahnih cu unau an si i, Tlangval Zinglam sang kum nga le tlangval Ṭuan Siang Hawng kum thum hna an si. Hringtu an nu cu lungfim lo i a um i a tlu. An chungkhar pa bik zong sac ralkap nih an au i hlathlainak an tuah hnu ah an tlaih ṭhan tiah an tlaih ṭhan tiah Kale khuapi thonglaknak hrampi nih an chim. Sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnu in Kale khuapi ah sac ralkap thahnawnnak in tualchung mi 450 leng an nunnak a liam cang, tiah Kalaymyo dothlennak hriamtlai phu hna nih an chim, tiah thawngpang kan theih. Eka zawn hi zeidah chim ka van duh ti ahcun tutan mah bantukin bomb puahnak in nunnak a liammi kan Chin ngakchia thawngpang kan theih tikah ngaih a chia i lung a nuam lo. Kaltakmi nu le pa Chungkhar selaw Chin mipi Pathian tu nih an hnem zia kan thiam selaw kan umnak cio in kan ngaihchiatnak kan langhter. Tangtakmi chungkhar zong thlacam bawm hna usih. E ka van chim duh taktakmi cu atu lio ah hmun Chinram ah siseh Kawlrampi ah siseh hmun kip ka kip a himnak hmun um lo. Khuachung ah zong ah khuachung zong ah kahdohnak um, ramlak zong ah kahdohnak um, inn khuakam zong ah kahdohnak um. Hmun kip ka kip ah kahdohnak um. Hmun kip ka kip ah bawm an chia i bawm an tar tikah nu le pa daithlang awk kan ṭha lo. Kan fale anmah lo innleng chuahter, vai va nu vai nuamter va nuamter hna, va lenter hna, ramtang ah siseh inn pawng ah va len va kai, lampi ah vai chawkter va chawkter hna hi ti pawl kha ṭhin kan hau. Kan daithlang lo awk ah a ṭha. Atutan Chin ngakchia pahnih nunnak a liammi kong he pehtlai in Chinmi phundang lei van chim ahcun a kan cawnpiaktu thil pakhat a si. Thawngpang a cangmi hi a cang ti sawsawh in thawngpang theih awk a ṭha lo. Mah thawngpang kan theihmi hi kan chungkhar cio ah zeitindah kan fale kan zohkhenh hna lai i zeitindah kan ven ve la timi kha fimthiamnak kan lak a hau. Fimnak cawn a kan cawnpiaktu thil pakhat a si. Cheukhat Laimi cu kan fale an duhnak paoh kan thlah hna, kan lenter hna, kan vakter hna, kan ram dirhmun kan thei ti lo. Bawm a um lai ti kan ruat ti lo. Kahdohnak ruahlopi a chuak kho timi kan thei ti lo. Ruahlopi Myo Hlan nih bom a thlak lai tiah kan ruat ti lo. Chim ka van duhmi cu atu lio kan dirhmun Kawlrampi ah him lo caah kan fale hmun dang ka dang an kalnak ah kan zul duai hna i anmah lawng in lengkaiter le chawva zong kha kan thlau hna a hau i tah kan fale lawng si loin kum upa cangmi le bang cu tahchunhnak ah tarnu tarpa le bang pawl kan ti la cu anmah lawng chawva ter zong kha hrialter hna u silaw na chungkhar cungah mah bantuk thil a tlun ve lo nak hna rak i nan fale ra zohkhenh hna u law nan chungkhar sahlawh ra chim cio hna u law fim fim a kan chimtu thawngpang tu ah cang hram seh timi kha tuzang lei ah mah tutan thawngpang kan theimi kong he pehtlai in mipi sinah chimchih ka van duhmi a si. Ok, thawngpang dang kan lut ṭhan hna lai. A pahnihnak ah CB chungtel CDF Kanpetlet nih kum tlinglo mino 16 an tlaihmi hna cu nihin tiang an thlah rih hna lo tiah thawngpang kan theih. E, a tanglei ah thong thong an ṭial ning tein ka van langhter hmasa lai i keimah nih tlawmpal comment ka van pek chih te lai. Chinram Kanpetlet peng Makyar khuakomh ah Chin Brotherhood chungtel a simi CDF Kanpetlet Chin Brotherhood timi cu atu Rakhan i rianṭuanṭi cuahmah mi hi an si mu. CDF Kanpetlet nih an tlaihmi hna kum tlinglo mino 16 cu nihin tiang an thlah rih hna lo caah a rannak in thlahpiak ṭhan ding in Makyar khuakomh tualchung mi nih nawlnak an tuah. An pehchapmi CDF Kanpetlet Chief of Staff tang i a ummi Victoria Battalion 1 nih Makyar khuakomh chungah a luancia March 28 in 30 tiang a ruang um loin kum tlinglo mino pasarih le nu pakua tiin an dihlak fawn minung 16 cu hramhram in an tlaih hna i an kalpi hna tiah Makya khuakomh tualchung mi nih April ni 14 ah an thanh. Tlaih a tongmi hna cu Makya in minung pasarih, Longbauk khua in minung pahnih, Kayangtong khua in minung paruk le Mandalong khua in minung pakhat tiin an dihlak fawn minung 16 an si i an dihlak in kum 18 an tling rih lo. A tling rih lomi mino an si i chungkhar hna cu lungrethei ngai in an um hna tiah theih a si. Hi kong he pehtlai in Kanpetlet peng ukhruaitu phu le CDF Kanpetlet ṭuanvo ngeitu Chief of Staff CS sinah Magyar khuakomh tualchung mi nih March ni 31 ah phungning tein ca an ṭial i nawlnak an tuah nain nihin tiang an thla rih hna lo tiah Magyar khuakomh tualchung mi nih an langhter. An pehchammi cucaah tlaih a tongmi kum tlinglo mino hna cungah thil pakhatkhat a can sual ahcun CDF Kanpetlet Chief of Staff tang i a ummi Victoria Victoria Battalion 1 nih ṭuanvo nan lak lai. Magia khuakomh in khua sarih nih khua sarih le Kapan khua hmunram chungah Victoria Battalion pakhat ralkap pawl lut ti lo ding in pakhat hmanh lut ti lo ding in kan in theihter hna. Nan lut ṭha a si ahcun number 5 hmunram ah hmunram chung in i a ummi tualchung mi vialte nih a herh ning in kan i ṭhawl cang hna lai tiah Magia khuakomh nih cathanh an chuah mi an langhter. I atu lio kan thawngpang tete Chinram chung cangmi hi Min Aung Hlaing nih bomb thlak kong lawng si loin ZRA nih innkhang kong lawng si loin atu Rakhan AA he rianṭuanṭi CB an min chia ngaingai. Zei bantuk le dah min chia ti ahcun khuachung ah meithal puah, tarnu tarpa, mipi ṭhiphoih i ṭiter hei ti phun. Cun hramhram in kum tling lo ngakchia tlaih in ṭingṭang kaiter ding hruai hei ti phun. Cu lawng si loin Chin Brotherhood le AA a kan dirkam lomi le a kan support lomi cu khuachung ah na lut kho lo, kan lam na zul kho lo timi pawl lulak a ṭhusan lomi lulak ruangah an min chia ngai. E, ka zawn chim ka van duhmi cu CB kan si ah CC kan si ah mipi ca hriamtlai mi kan si. E atutan CB tuahsernak van zoh tikah nizan ah Lailengpi khua chungah CB chungtel CDF MDF Mara le AA nih meithal voi zakhat leng an puah i mipi ṭhiphuainak an tuah. E atu March thla chungah kum tlilawng ah chia minung 16 CDF Kanpalay nih an tlaih ṭhan hawi hna. E khuachung mipi le mipi an lung a nuam ti lo i an thin biatak te a hong cang. Mah bantuk ning tein thil CB nan kalpi ahcun mipi he buainak nan tong sual lai i mipi nih khuachung in ṭhawl nan fua sual lai. E chim ka van duhmi cu mipi hriamtlai kan si i Chin hriamtlai kan si nan ti bantuk tein dawcang deuh tein rak kan cawlcang piak uh timi kha chim ka van duh. Cu lawng si loin democracy dan in Geneva Rules in international law ning in cun kum tling lo ngakchia raldoh a nga lo, ralkap tlak a nga lo, ralkap ṭuan a nga lo. Atu tang kan thil tuahmi record ah chia dih hna sehlaw hmailei ah teinak khi mi Aung khi va tei hmanh u silaw international law ning in kalpi u silaw an kalpi ahcun taza cuai kho nan si, thongtlak kho nan si, dantat kho nan si timi kha chimchih ka van duh i atutan kum 16 hmanh minung 16 kum 18 hmanh tling lo mi tete nan tlaihmi hna hi a si kho ahcun rak kan thlah piak ṭhan u law anmah lung duhthimnak in kan lut ko lai, ralkap kan ṭuan ve ko lai tiah duhthimnak an ngei i an nu le pa he ṭha tein chimchawnnak an ngei i an lu ah cu phundang si. Acu si lo i an duh na lo bu va tlaih kha cu thil ṭha zong si lo. Cun Kanpalet hei ti, Mindat hei ti, Matupi, Mara ram lei ah sac ralhrang do ding zong um ti lo. Ralkap tha zong ṭhawnter ding lam zong pakhat hmanh um lo. Ralkap tha zong ṭhawnter zong a hau rih lo. Hmailei ah hung dah Chin National Army si ti lai ti kan fiang lo. Chinland Council ralkap maw an si lai, CB timi a fiang lo caah khan zeipaoh kha nanmah duh in kalpi tuah hlah u. Mipi kut tangah ummi nan si hriamtlai phu zong timi kha chimsi ka van duh. Nan luannak thil tete hi a tam ngai cang Chin hriamtlai phu chungah. Cucaah nan zia te rak kan ṭhin piak law mi mit hi nan kem ngai cang timi zong kha chimsi ka van duh. Okay, a pathumnak ah kan lut hna lai. Thlakhat chungah sac kut in tualchung mi nu, nu mu, minung 60 leng an nunnak a liam. Timi kha thawngpang kan thei. Zeitindah an nunnak a liam timi kha tanglei ka van langhter lai i Myanmar ram hmun kip ah a luancia 2025 March thla chung lawng ah khan sac ralkap kut in tualchungmi nu 66 an nunnak a liam i minung 88 nih hliamhma an tuar, tiah Burmese Human Union BWU nih nihin April ni 16 ah an thanh. An pehchammi sac ralkap cunglei kahdohnak ruangah minung 50 an nunnak a liam i minung 46 nih hliamhma an tuar. Cu pinah sac ralkap hriamngan kahmi ruangah minung panga an nunnak a liam i minung 23 nih hliamhma an tuar. Cun leiphum mi bawm ruangah minung pahnih an nunnak a liam i minung 15 nih hliamhma an tuar. Sac ralkap nih tualchung mi mi hna cungah tim ciammam tein thahnawnnak an tuahmi ruangah minung pasarih an nunnak a liam, tiah BWU nih a langhter. Nunnak liammi an tam biknak hmun cu Mewe ramṭhen ah a si i minung 15 an si. A pahnihnak cu Mandalay ramṭhen le Shan ramkulh a si i minung 12 veve an si. A pathumnak cu Shan ramṭhen ah a si i minung pakua an si. Cu pinah Bago ramṭhen ah minung pasarih, Rakhine ramkulh ah minung pahnih, Kachin ramkulh ah minung pahnih, Karenni ramkulh ah minung pahnih, Karen ramkulh ah minung pahnih, Tayanthaya ramṭhen ah minung pahnih le Irrawaddy ramṭhen ah minung pakhat tiin an dihlak fawh nu 66 cu sac ralhrang kut ah an nunnak a liam, tiah Burmese Human Union BWU nih an thanhmi ah an langhter. Eka zawn ah zeiruang dah mah thawngpang ka van then ti ahcun ka chim tawn bantukin Laiholh a theimi umnak hmunhma Chin rampi zongah mipi kan ralring a hau. Atu dah nunnak a liammi hi bom thlaknak lawngte a si. Zeitik ah dah bom a thlak lai timi kan thei lo. Sac ralhrang hmunhma an lak ti lonak Chinram chungah sac ralhrang hmunhma an um ti lonak hmun pawl hi a him rua tin ruat hlah u. A him rih lo. Meuhla nih pehzul in Falam peng, Tidim peng, Kale peng, Kale khuachung cun hmun dang ka dang bom a thlak peng caah fimkhur tein ṭhudir hna usih law ralring te um cio hna usih timi kha tuzang lei ah van sawm chih ka duhmi hna a si. Thawngpang ka relmi le ka chimmi pawl hi fim a kan chimtu ah i lak hna usih law ngei sawsawh lawng si loin thei sawsawh lawng si loin i nunpi hna usih law fim i lak hna usih timi kha tuzan lei van chim chih ka duhmi a si. A palinak ah atutan kan van rel dingmi hi ngaihchia ngaingai kan si cang. Aizawl khuapi dawrpui vengthar ah a um cio a um ciami ralzaam hna dah ti lo cun inn hlan lo ding le sang chungah thil zuar lo ding in an khamh timi kha kan chim. Thawng kan theih. Aizawl khuapi cu Mizoram chung a si. Chin mi ralzaam le Kawl mi tampi kan ṭhudirnak le ralzaam dirhmun kan umnak si. A thongthong in kan umnak hmun a si. Anmah nih thong an thanh ning tein ka van rel hmasa lai i keimah nih comment ka van pek chih ṭhan te lai. Mizoram ramkulh Aizawl khuapi Dawrpui Vengthar sang chungah atu i a um ciami ralzaam hna dah ti lo cu tualchung mi nih ralzaam dang inn hlan ti lo ding, sang chungah ralzaam nih dawr tuah in thil zuar lo ding le zan suimilam 10 hnu ah ralzaam leng chuah lo ding in Dawrpui Vengthar Branch YMA le local council nih nizan April ni 15 zan ah cathanh an chuah. A tanglei a van pemi ka van rel hlan ah ka van chim duhmi cu dawr tuah ti lo ding timi he zei khuika in dah a chuah? Vailal Salo bia ra chimmi in khan ai aw ding ka thei i a puai ngaingai. I zeiruang dah mah bantuk tete a chuah timi kha tanglei ah ka van langhter ṭhan te lai i cu pinah Dawrpui vengthar chungah a dawrmi ralzam chungah temporary identity card a ngei lomi an um ahcun atu 2025 April thla chungah hin local council sinah ruby 50 liam in tuah hna seh. An tuah a tuah duh lomi le a ngei lomi paoh cu Dawrpui vengthar ah umnak nawl pek an si ti lai lo. Dawrpui vengthar chungah inn hlan ding a ngeimi tualchung mi hna nih atu i a um ciami ralzaam hna dah ti lo, ralzaam dang cu inn nan hlan ti hna lai lo. Ralzaam ruangah chiatnak a chuah sual ahcun inn ngeitu nih ṭuanvo nan lak lai. Dawrpui veng chungah ralzaam nih dawr tuah le chawleh in rianṭuan a nga lo pinah i chawk in thil zuar zong a nga lo. Cun Dawrpui vengthar chungah tualchung mi nih innhmun le ram zuar ding nan ngeih ahcun ralzam sinah si loin Mizoram tualchung mi hna sin lawngah nan zuar lai. Innhmun, loram, chawkzuar kong le chawleh kongah tualchung mi nih nan min hmanter a nga lo, min a hmantertu an um ahcun phungning tein dantat an si lai. Ralzam ah a kir dingmi le hmun dang ah aa ṭhialkam dingmi nih Dawrpui Vengthar Branch YMA le Local Council sinah theihternak tuah in siannak nawl an lak hmasa lai tiah an langhter. Cu pinah ralzam chung i zu le rithaisii kongah a ne buaimi an um ahcun Dawrpui Vengthar chungah umnak nawl pek an si ti lai lo tiah Dawrpui Vengthar Branch YMA le Local Council nih an thanmi ah cun an langhter. Eka zawn thawngpang kan theimi hi ngaih cu a chia ngaingai. Mizo kan unau hna hi a kan dawt ko rua kan ti i an sin ah van lang chinchin. A ṭhatnak lei van lak lem lo i chiatnak lei kan van langhter lai. Kan unau kan ti nain an ram chungah dawr tuah kan san ti lo. Zeiruang dah dawr tuah kan san lo? Ralzam nih dawr an tuar tikah Mizoram ah um ciami dawr tuahmi thil a man ti lo, ralzam dawr ah thil a man deuh cang. A ruang cu ralzam pawl nih thil an laknak pawl cu Kawlram chung lawngte si. India ram chung in thil a chuam cu branch a ṭhami um lo, second hand lawngte si. Aizawl zong khi second hand thil lawngte si. Tam deuh cu branch ngaingai hi a tlawm. Kawlram lei ah ra lutmi thil pawl hi a ṭha deuh lawngte si. E thil ṭha deuh le an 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 zuarmi thil pawl an man deuh caah khan khuachung local minung a um ciami nih kha complain an tuah i mah tu thil a chuahmi si ti cu a fiang ko caah khan zei si poah ah Pathian si tu thlacam ko hna usih law miphun dang kan unau kan ti ko nain miphun dang hmuh i kan hmuh i ralzam raltlan refugee dirhmun in a kan dirter i a kan hmumi si. Kan ram a ṭhat caan a phan te lai. Kan ram a ṭhat tikah kan ram cu a rum. Kan ram an rak panh caan um ve te lai. Pathian nih caanṭha kan serpiak te lai. A mi le sa miphun dang ram ah sal bantuk i um peng le miphun dang nih an thangchiat doh um awk ṭhat loin an ram chung ah duhpoah in cawl duh lo cawl khawhnak rai pek loin a kan chiahmi vialte hi a caan a phak tikah cun Pathian nih luatnak kan pek te ko lai timi kha chim ka van duh i nan tha chia hlah seh mah tu thawngpang nan theih ruangah hin Pathian nih a kan umpi a kan dirpi kan ram a ṭha te lai. Kan ram ca tu ah thazaang chuang law thla ra cam ko u. Miphun dang ram ah kan him ti lo he a rannak in kan ram kan sersiam a hau timi kha tuzan lei ah van chim chih ka duhmi a si. Mah bantuk thawngpang nan theih ruangah hmun dang ka dang ummi si u kan si ah Mizoram chung ummi kan si ah kan ngaihchia hlah seh. Miphun dang ram ah cu pei kan um cu kan duhning cu um kho ding cu kan si lo cu ta. Kan ram bantukin Chinram le Kawlram bantukin dawr ah tuah khomi le a cawlcang kho ding dirhmun cu kan si fun lo cu ta. Kan ram a si lo cu ta timi tu kha kan lungthin ah chia hna usih law i seh hna usih law Pathian sinah vuivai lo tein kan Pathian tu i bochan hna usih law a caan phak tikah cu hin vialte Pathian nih teinak kan pek lai i kan ram ah dawr ṭhaṭha kan awn te lai. Kan ram ah inn ṭhaṭha kan sak ti lai. Kan ram ah kan kir te lai i kan mitthli le kan ṭahnak vialte hin Pathian ah kan hnawhpiak ṭhan te lai timi tu kha nan lungthin ah i sehchih dih in atutan thawngpang kan theimi kong he pehtlai in Chin mipi le Kawlram mipi Laiholh theimi nan dihlak thazaang pek kan duhmi hna a si. A si ahcun a panganak ah ka van lut ṭhan lai i a donghnak Min Aung Hlaing nih Teyin chungah thongtla luatnak pek a tim hna. Daw Aung San Suu Kyi le Aung Aung Win min a tel lo ti kha thawngpang kan theih i thawng than ning te a tanglei ka van rel lai. SAC Chairman Senior General Min Aung Hlaing nih Myanmar kumthar Myanmar Myanmar kumthar an tuah cuahmah mi Teyin chungah thongtla pawl luatnak pek a tim hna i cu chungah cun State Councilor Daw Aung San Suu Kyi le President U Win Myint cu an i tel lo tiah Naypyidaw ral lei thonglaknak hrampi nih a chim. Kumthar ahhin Min Aung Hlaing nih thongtla luatnak pek a tim hna tiah kan theih. Thongtla luatnak pek a tim hna tiah an chim nain a tam deuh cu thil sual tuah ruang i thongtla mi deuh si deuh an si. Ramkhel thongtla cheukhat zong cu an i tel ko lai. State Councilor Daw Aung San Suu Kyi le President U Win Myint cu tu cu an i tel lai lo. Min Aung Hlaing nih thongtla luatnak pek a timmi hna hi Asia hngalhpi mi si a duh i cawlawmnak hmu zong a ruahchan tiah Naypyidaw rallei thonglaknak hrampi nih an chim. State Councilor Daw Aung San Suu Kyi le President U Win Myint tel in nawlngeihnak lak a si hnu ah tlaih a tongmi ramkhel thongtla vialte luatnak pek ding in April ni 11 ah United Nations UN nih sac sinah nawlnak a tuah. Na nawl a tuahmi kong he pehtlai in cu zeihmanh bialehnak um rih lo. Ka zawn zeidah chim ka van duh ti ahcun zeidang ka van chim duh lem lo. Daw Aung San Suu Kyi hi kum upa lei si cang. Kum 70 leng minung si cang i kum 70 leng i minung cu an kum nu chachap cu an tha zong um ti lo. Thlacam bawm hna usih law a nun a nun bu hrimhrim in thonginn chung luatnak a hmu i Kawlram chungah mipi amah thongin luatnak kan hmu ṭhan i thonginn chungah mitthli tlaknak le a tuarnak vialte a thar in luatnak a hmu ṭhan khawhnak ding caah kan umnak cio tu in thlacam zong bawm cio hna usih timi kha tuzang le chim ka van duhmi a si. Okay, tuzang kan tuzang le kan ruah khom cuma vial siseh law nifatin thawngpang kan chimmi thazaang ka petu nan dihlak conglawm na tampi ka ngei. Thawngpang dik le sining tein langhter le phuan kaa zuam peng lai. Kam hnih karlak hmaizau um la lo ka cu a sining tein ka langhter peng lai timi kha tuzang le chimchih ka van duh i kan YouTube channel zong subscribe nan tuah rih lo ahcun subscribe tuah ding kan sawm hna. Okay, God bless you all up here.